Hola niños, ¿cómo están? Soy su amigo el pingüino y junto a mi amiga la nutria venimos hoy a presentarles la familia de animalitos que pueden conseguir en Los Tres Elefantes. ¡Acompáñenme! Por acá se encuentra nuestro amigo el tiburón con sus feroces dientes. Al lado de él está el gran oso panda. ¡Oh! He encontrado a mi amigo el zorro. Tiene un color naranja muy lindo. ¿Qué les parece? ¿Cierto que somos divinos, amiguitos? Recuerden que nos puedes conseguir en Los Tres Elefantes. Dale click y suscríbete a nuestro canal. ¡Chao!